Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC masanano muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba nayi miti yake. President Mutharika walamula kuti maboma 11 ndi angozi kamba kang'amba yomwe yachititsa kuti asakhale ndi chakudya chokwanira. Kuchepa kwa zipangizo zosiyanasiyana mzipatala kukubwezeretsa mbuyo ntchito za uchembere wabwino mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Bullets ikumana ndi Wanderers pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati ndokhumudwa kuti maboma 11 kamba kang'amba sanakwanitse kukhala ndi chakudya chokwanira zomwe zachititsa kuti mitengo ina ya katundu ikwere. Pachifukwachi Profesa Mutharika wati mabomawa tsopano ndi angozi. Mabomawa ndi Blantyre, Chikwawa, Lilongwe, Mulanje, Mwanza, Neno, Nkhotakota, Nsanje, Phalombe, Salima ndi Thyolo. Ndipo President Profesa Arthur Peter Mutharika waletsa kutumiza kunja miyala ya mtengo wapatali yomwe sinakonzedwe mdziko muno. Izi ndi malinga ndi chikalata chomwe chasayinidwa ndi mtsogoleriyo choletsa kutumiza miyala monga uranium, niobium, graphite, tantalum, bauxite, golide komanso diamond mwazina. Komabe President Mutharika wavomereza kutumiza kunja miyala yomwe yakonzedwa mdziko muno. Padakali pano chiletsochi chayamba kale kugwira ntchito. Wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wayamikira anthu a mchigawo chakumpoto kamba kosankha President Profesa Arthur Peter Mutharika kuti alamulire dziko lino. Achihana omwe amalankhula izi pakatoto roundabout pomwe amafika mu mzinda wa Mzuzu ati chiganizo chomwe anthu a mdziko muno anachita pa 16 September ndichopambana pa nkhani yosintha dziko lino kuti ntchito zachitukuko zibwerere mchimake. Iyo aonjezera kuti padakali pano boma lapeza kale chimanga kuti anthu omwe akhudzidwa ndi vuto la njala athandizike komanso kuti likuchita chilichonse chotheka kuti mafuta galimoto adzipezeka mokwanira mdziko muno. Achihana apemphanso Amalawi kuti akhale odekha pomwe boma latsopano likufufuza njira zothetsera ena mwa mavutowa kamba kuti mavuto sangathe tsiku limodzi. Iwo afika mchigawo chakumpoto koyamba chiwalumbiritsire pa mpando wa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino. Padakali pano gulu la Voice of the North layamikira President Mutharika chifukwa chokwaniritsa lonjezo lake losankha a Enoch Chihana kukhala wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino. Wapampando wa gululi a Dave Bota wati izi zikutanthauza kuti anthu akumpoto nawonso awapatsa mpata ndi mukayendetsedwe ka dziko lino. Iwo ati kusankhidwa kwa Chihana kuthandiza kuti chitukuko chosiyanasiyana chimene chinayima mchigawochi chikwaniritsidwe tsopano. Koma chimene taona kuti tisamangothamangira kuzuzula zimene zalakwika, tizibweranso kumayamikira zabwino zimene boma likuchita. Mwa zabwino zimene boma limene langosainga kumene lachita ndi kusankha mmodzi mwa ifeyo anthu okhala kuno kumpoto kukhala wachiwiri wina kwa president aziko, Right Honorable Enoch Chihana. China chimene chatisangalatsa kwambiri ifeyo Voice of the North takhala tikukambapo kwambiri za kutumiza ku nyumba ya malamulo anthu amene angakhale ndi mphamvu zobweretsa chitukuko kuno kumpoto. Anthu amenewa
ndatchula kambirimbiri akagwirizana anthuwa athandizire president wa ziko kuyendesa bwino ziko lino fika mziko muno boma limene lapita lasiya mavuto ochuluka muli njala muno anthu akusowa misewu muziko muno ndalama yavuta yagwa kambirimbiri kwacha mitengo ya zinthu yakwera kwambiri kuti president wa ziko akathana ndi zimenezo ife tikufuna kuti mugwirizano weni uyambire kuno kumpoto pakati pa ana athu uyu wasankhidwa second vice president ndi azinzake amene tatchulawa akatero tipuma mpweya wina kuno kumpoto. Ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe yati yakwanitsa kupereka katemera wa mpox kwa anthu opitirira theka mwakatemera oposa 26,000 yemwe bomali linalandira posachedwapa. Mneneri wa ofesi Richard Mvula ndiye wanena izi pa msonkhano omwe anakonza ofuna kulimbikitsa ntchito yofikira anthu ochuluka ndi uthenga wa matendawa ndi kuwafikira ndi katemera wake. Katemerayo akumupereka kwa ogwira ntchito za umoyo osamalira odwala matendawa ndi amayi oyendayenda mwawena. Catherine Banda walemba ripoti. Lilongwe ndi boma lomwe linakhudzidwa kwambiri ndi matenda azilonda zapakhungu a mpox pomwe mwa anthu 138 omwe anapezeka ndi matendawa mdziko muno 111 ndi ochoka ku Lilongwe ndipo 90 mwa iwo anachira pomwe 16 akudwalabe. Mneneri wa ofesi yona za umoyo ya Lilongwe Richard Mvula ati ichi ndi chimodzi mwa zifukwa zomwe zachititsa ofesi kuchilimika kupeza ndondomeko zogwiritsa ntchito pofuna kuthana ndi kufala kwa matendawa. Amvula ati mwakatemera 27,000 yemwe akuyembekezeka kupereka mbomali pofika pano apereka katemera kwa anthu oposa 18,000 zomwe zikuyimira 60% ndipo ayamikira momwe anthu amulandirira katemerayu. Kuonjezera apo iwo atsindikanso kufunika kuyika chidwi ku magulu a ana a zaka zopita ku sukulu zapakati pa 9 ndi 15 pomwe akuti ana amisinkhu yotere akupezekanso ndi matendawa. Katemera ameneyo tikuyang'ana kwambiri magulu amene ali pa chiopsezo kwa basi amene tikukamba zokuti ndi azomoyo komanso tikukamba za anthu amene amasamalira odwalayo komanso tikukamba za anzathu amene mwina apanga mchitidwe wogona ngati mwina azimayi oyendayenda madzulowa ndi amene tikuwaganizira kwambiri chifukwa tikang'ana kwa chipatala wina sakadwala amabwera ku chipatala kwa chipatala chomuthandiza amamugwira amamukhudza pamene tinoti mpox ndi matenda amene apatsana kudzera pa kukhudzana kana kuyandikana kwambiri choncho anthu amene wanda amene tikufuna tiafikire. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Pakachele Dropping Center Samuel Sipuni wati kuthandizira ofesi ya zaumoyo ya Lilongwe pofuna kuthana ndi matenda a mpox pofalitsa uthenga kwa amayi oyendayenda ndi kuthandizira kupereka katemerayo kwa anthu. Pa nthawi yakuteteza tinabwera zaumoyo chokera pa Kawale ndi ena kuchilinde amene tinapanga organize atsikana oyendayenda kuti tiaphunzitse kuti kunoko bwera muliri wa mpox kuti aziwe zintchito zake ndi mmene angapewere ndi uthenga umene angakafikira anzawo. Uthenga umabwera zipepa ngati maposta ndi mapamphlet amene amati akawerenga makauza anzawo. Kuyambira mwezi wa April mchaka cha 2024 anthu okwana 138 ndi anapezeka ndi mpox ndipo ku Lilongwe ati 60% ya matendawa ikufalikira kamba ka mchitidwe okhala ndi anthu okunana nawo ochuluka. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Ntchito ya uchembere wabwino mdziko muno ikukumana ndi mavuto kamba kakuperewera kwa zipangizo zosiyanasiyana mzipatala za mdziko muno. Nyumba yosindikiza mawu ya Nation Publications Limited imagwira ntchito yapaderadera yotchedwa Mothers Fund Run yomwe zolinga zake ndi kulimbikitsa uchembere wabwino. Mmodzi mwa akuluakulu ku NPL McDonald Kadewa watsindika kwathunthu kufunika kwa zipangizo komanso zipinda zothandizira amayi mzipatala. Trinity Kapantengo ali ndi ripoti.
ngati njira imodzi yothandizira boma ku nkhani za uchembere wabwino. Ntchito ya Mothers Fun Run yakhala ikuthandiza zipatala zosiyanasiyana m'dziko muno ndi zipangizo zothandizira ntchito ya uchembere wabwino kuchokera kwa anthu komanso mabungwe. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nyumba yosindikiza mawu ya National Publications Limited, a McDonald Kadewa, ndondomekoyi yathandiza kuchepetsa imfa za amayi komanso ana ndi zipangizo komanso zithandizo zomwe akhala akupereka mzipatala zosiyanasiyana. Ngakhale zili chonchi, iye wati ntchitoyi ikukumanabe ndi mavuto zomwe wapempha anthu komanso mabungwe osiyanasiyana athandizirebe ntchitoyi kuti ipite patsogolo. Mutati muone zipatala zambiri kuti ndinene za Kasungu. Chipatala cha Kasungu ndi chipatala chokuti chimathandiza anthu ambiri. Kasungu ndi boma limodzi limene ndi anthu ambiri. Koma mutati muone zipinda za kumene amagona odwala ngati kumaodi, zipinda zimene amachitirira amayi, ma theaters, muona kuti ndi zazing'ono ndi zakalekale. Zonsezi zifunika upangiri wa tonse ya Malawi aliyense payekha komanso mabungwe akufuna kwabwino ngati mene apangira Press Trust. Tikukhulupirira kuti tikakhala kuti pang'ono tikuonjezera zipindazi zizatithandiza kutsogolo kuno sitizikambaso zoti kuli mavuto, kutsogolo kuno mene tizikamba za kuthandizira madera. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Press Trust, a Moses Malilo, ayamikira NPL polimbikitsa ntchito za uchembere wabwino kudzera ku ndondomeko ya Mothers Fun Run. Iye anatinso chithandizochi chithandizira ntchito za umoyo pa chipatala cha Kasungu, makamaka cha amayi ndi ana. Chaka chino mathandizo amene akuperekedwa, thandizo limene taperekedwa ligula zipangizo zimene zipite ku chipatala cha Kasungu pa boma. Ndipo zipangizo zimene zigulidwe ndi ndalama imene taperekayi ndizira kwambiri kuti ngati amayi ndi uchembere wabwino, imfa za amayi pobereka zikachepa, zitithandizira kuti tikhale ndi amayi akhale ndi umoyo wamphamvu, mabanja umoyo wamphamvu, komanso dziko ngati dziko tikhale ndi dziko la umoyo wamphamvu. Ndipo amayi ogwira ntchito za chitukuko siyana. Ntchito ya Mothers Fun Run yakwanitsa zaka 20 ikuthandiza ntchito za uchembere pothandiza zipatala zosiyanasiyana kudzera mu ndalama zomwe zimapezedwa ndi ndondomekoyi. Chaka chino ndondomekoyi ikuthandiza chipatala cha Kasungu. Trinity Kaphantengo, MBC, Lilongwe. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika walamula kuti maboma 11 ndi angozi kamba kang'amba yomwe yachititsa kuti asakhale ndi chakudya chokwanira. Kuchepa kwa zipangizo zosiyanasiyana mzipatala kukubwezeretsa mbuyo ntchito za uchembere wabwino m'dziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Bullets ikumana ndi Wanderers pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Alimi m'dziko muno awalangiza kuti achilimike pa ulimi wa makono pomwe dziko lino likukumana ndi kusintha kwa nyengo. Mkulu wa bungwe la Center for Agricultural Transformation CAT, Macleod Ngoma, wanena izi pamwambo wopereka malo amthirira amakono ku Makoka Research Station ku Zomba. Charles Pensulo walemba ripoti. Ankhoma anati pomwe mvula sikudalirika kamba kakusintha kwa nyengo pakufunika kulimbikitsa ulimi wa makono. Pamenepa iwo anayamikira kampani ya Synthesis Agriculture chifukwa chomanga malowo mogwirizana ndi ntchito za kafukufuku wa mbewu. Contractor wathu Synthesis Agriculture panga ndithu ntchito yabwino. Tinapatsa ma specification a system imene timafuna kuti akhazikitse pano, ndipo apanga ntchito yabwino. System ya IESA tinaonera limodzi. Ndipo mkulu wa malo azakafukufuku wa mbewu a Vumbwe Research Station ku Tcholo a Isaac Fandika ndiwo anali mlendo olemekezeka pamwambowo. Iwo anati mwazina malowo athandizira pa ntchito zakafukufuku wa mbewu komanso alimi azibwera kudzaphunzira zokhudza ulimi wa makono. Malo amenewa anthirira athandiza kwambiri Makoka Research Station pamodzi ndi Department ya Agriculture Research Services imene ntchito yake ndi kupanga kafukufuku osiyanasiyana, kafukufuku otulutsa mbewu zosiyanasiyana,
kafukufuku and waulimi othirira. Kampani ya Synthesis Agriculture ndiyo yamanga malowo. Mkulu woona za ulimi wanthilira ku kampani a Karorama Masangwi wati akuyesetsa kugwira ntchito ndi boma popititsa patsogolo ulimi wa makono kuti dziko lino lizikhala ndi chakudya chokwanira. Njira yokhala chakudya chochuluka tifunika tizilima chaka chonse. Kuti kwaniso lima chaka chonse timafunika zinthu ngati zizi za irrigation. So ma system ngati awawa tikulimbikisa popanga install for makoka. Tikulimbikisaso kuti Malawi azipanga install ma system ngati awawa kuti ngati Malawi tichuluse zolima zathu kuti lime chaka chonse. Malo anthilira amakoka drip irrigation omwe wamanga ndi ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha ndi akulu hektara imodzi pali tanki yosunga madzi ochuluka malita 10,000, mapampu opopa madzi pogwiritsa ntchito magesi amphamvu ya dzuwa mwazina. Kuchokera kuno kuzomba ndine Charles Pensulo. Nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno yayamba ndondomeko yoonikanso kaundula wa wanthu omwe anapeza ziphaso zoyendera za ogwira ntchito za boma. Ofalitsa nkhani za nthambi ya immigration a Pascal Zulu ati izi ziti chomwechi kamba kamchitidwe wakatangale omwena anagwiritsa ntchito kupeza ziphasozi kuyambira mchaka cha 2020. Iwo auza MBC kuti ntchitoyi ikugwiridwa mogwirizana ndi maunduna osiyanasiyana. Ngati nthambi yoona zolowa ndi kutuluka amene sitimapanga ziphaso zimene za service passport komanso nthawi zina pali ma official passport yomena kuti tinaona kuti panali gap malo ena ndi ena in terms of issuance ya ma document amenewo. Ndiye pamalamulo munthu amene akuyenera kutenga document imene ndi akhamira kugwira ntchito mboma kuyambira grade A. So titaona kunena kuti pali lapse imene yachitika we thought twice kuti ma passport amenewa abwere otapangidwa verify okhawo amene aliwoyenera mgrade imene ndiye amene akuyenera kusunga kuyendera kugwiritsa ntchito ziphaso zimenezi. Chimene tikugwira ndi tipira mothandizana ndi ma-controlling officers ama ministries ma department komanso ma agencies pofufuza kunena kuti onse anthu amene ali within that grade amene anatenga ziphaso zimenezi apereke ma details awo ndi cholinga chonena kuti asachititsidwe manyazi chonena kuti ngati sapanga kuapply pali njira imene sitipange kuonetsetsa kunena kuti passport imeneyi yayipanga cancel okuyipanga revoke kwa munthu. A Sheriff Kaisi ndi katswiri wa zachitetezo ndipo akuthirirapo ndemanga. Kufunikira kwambiri kuti chiphaso chimene chimapatsidwa chamakamaka anthu amene amagwira ntchito za boma kunikidwenso kwambiri chifukwa pali zinthu zingapo zimene zofunikira kuti zitero. Chinthu choyamba ndi chonena kuti pakhala pakupeka ndi kumpekesera mpaka monsemu kuti nthawi zina ziphaso zotetezi ambiri amawererapo amene amakhala ngati mina akugwira ntchito mboma koma mwina sali kugwira ntchito mboma komanso ngakhale mina ali woyenerera chiphasocho koma mwina akapita kunja takhala tikumvapo ndithu ena kunena kuti amaliza kugwira ntchito ya boma koma osabwerera kuti abwerere kumudzi. Kwa chifukwa chimenecho pafunika ndithu kuunika bwino kuti ndangati amene ali ndi ziphaso zimene zili zoyenerera za boma chifukwa ena mwina nkatheka kuti anamva ziphasozo koma ali osayenerera kutero. Chachiwiri chonena kuti exercise imene ikapena kuti kaundula amene ingofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti nkhani ya chiphaso ndi nkhani imene imakhudzana ndi nkhani ya chitetezo cha dziko ndipo pofunikira kwambiri kunena kuti passport imene munthu azipatsidwa azidziwika kuti munthu ini ndani kwawo ndikuti ni nkhani ya chitetezo. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe la Football Association of Malawi lati anthu adzaonera ulere masewero achibwereza a timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya Malawi ndi Angola mu mpikisano wa 2026 Women's African Cup of Nations omwe alipo lachiwiri likudzali pa Bingu National Stadium ku Lilongwe. Yamikani Simtoe ali ndi ripoti. Timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya Malawi yafika mdziko muno lachisanu usiku kuchokera mdziko la Angola komwe inali ndi masewero oyamba mu mpikisano wa atsikana wa African Cup of Nations. Malawi inalepherana ndi Angola 0-0 ndipo abwerezana lachiwiri likudzali pa Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Timu yomwe idzapambane ndi yomwe idzapite ku ma finals a mpikisanowu mdziko la Morocco chaka chamawa.
kotero famu yati banki ya national yachita chothekera kuti anthu omwe adzakhale kuma open stand asadzalipire pa tsikuli. Mtsogoleri wa bungwe la famu a Fleetwood Haiya wati Malawi ili ndi kuthekera kodzagonjetsa Angola, kotero anthu adzafike mwaunyinji kudzachemerera komanso kulimbikitsa atsikanawa kuti adzachite bwino pa masewerowa. Ndi chiyembekezo kunena kuti game imene ndiyo wina makamanso pozindikira kunena kuti tikumenyera pa home, komanso player number 13 number 12 amene akubwera amene ali supporter tiyamikira National Bank kuti atipanga sponsor kuti game imene ikakhale yaulere makamaka kuja ku open stand. Izi zatipasa nyonga, zatipasa mangolomera, komanso ikakhalanso motivation kwa atsikana kuti akachite bwino. So ndizoona tisiti kuyembekeza china chilichonse koma kupanga qualify. Akosa Hiwa ndi mmodzi wa akuluakulu ku banki ya national yomwe kuthandiza timuyi ndi ndalama. Game imene asewera ku Angola asewera bwino kwambiri atsikanawa, ndipo ife takondwa nazo. Tikukhulupirira kuti Tuesday likabwera Angola akabwera kunoko, I think akakhala scotched adzaotchedwa. Akaona ndithu mazangazime because I believe imene idzakhala straight win. Ifeyo ngati banki imene upanga ubale ndi timu imeneyi komanso upanga zinthu zosiyana-siyana mu sports, tikukondwa nazo zimenezi. Zikuonetsa kuti strategy imene inayo imene timalowa mu sponsorship imeneyi ikhoza ikugwira ndithu. Ndipo captain wa Scorchers Tabitha Chawinga wati ndi masewero ovuta koma Malawi idzapambana. Mwendo wakulu wa tikhoza banki qualify, tinachikhulupiriro mulalo ili high camp, kwa we katenga kukabwa ndi draw session chophweka. Angola is a good team, ndi timu yabwino kwambiri ngati anthu mnaona game, ndi timu yakuti yumenya defense and also attack, so choka ikira Angola ndi chani ndi timu yabwino mwina sofe ndinaveza komati, so Angola yakani kuti chini koma ndinachikhulupirira Scorchers we have a good team and tipanga qualify. Ngati Malawi idzapambane ndekuti idzapanga mbiri yopita kuma finals a AFCON ya Sungwana koyamba. Ma finals adzachitika ku Morocco kuyambira pa 13 March paka na pa 7 April 2026. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Kupitiriza nkhani za masewero, chinkulirano cha masewero a mpira wa miyendo mdziko muno chifika pa mponda chimera lero pamene matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Mighty Wanderers akumane pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Awa ndi masewero opereka chikoka kuposa enali onse, ndipo tikupatsirani pano pa MBC masanawa. Masewerowa ndi achinamba 78 pakati pa matimuwa mipikisano yonse, ndipo ndi achibwereza mu ligi. Wanderers inapambana masewero oyamba mwezi wa Mei. Matimuwa akumana kokwana ka 28 kuyambira chaka cha 2014. Bullets yapambana masewero 11 pamene Wanderers yapambana ka 6. Bullets ikutsogola mu ligi ndi ma point 49 pamene Wanderers ndi yachiwiri ndi ma point 45, komanso ili ndi masewero amodzi amthumba. Matimuwa akuchokera kopambana masewero awo ankati mwa sabata, ndipo Bullets inagonjetsa Mafco pamene Wanderers inagonjetsa Blue Eagles. Masewero ena omwe achitikenso lero, Moyale Barracks ikumana ndi Kamuzu Barracks pabwalo la Mzuzu. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanapite nayinso miti yake. President Mutharika walamula kuti maboma 11 ndi angozi kamba kang'amba yomwe yachititsa kuti asakhale ndi chakudya chokwanira. Kuchepa kwa zipangizo zosiyana-siyana mzipatala kukubwezeretsa mbuyo ntchito za uchembere wabwino mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Bullets ikumana ndi Wanderers pabwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhanizi popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani sabata yopambana.
the best entertainment for your whole family with Azam TV. Sports, movies and series, news across the borders, kids, documentaries and lifestyle, music, and regional channels including Malawi. Azam TV, entertainment for everybody. Okondedwa mai kunotu nezayambika chipwanzo chazokonza mai macheza chaka chinonso takulandirani kuno tamvani zomwe mmodzi mwa masponsa wathu wankulu wakukonzerani chaka chino. Uyu ndi Sanemane. Life is getting brighter. Ifeyo ngati Sanemane udindo wathu waukulu ndikuyendetsa mabizinesi amene ene ache ndi azimayi. Mwini wache wa business ndi mzimayi. Ife tingokhala ngati kuti kubwera kumbuyo kuyika zipangizo eneleza kuti business imene ichasafere panjira komanso ikhale yaphindu kwa mzimayiyo. Kumakonzeka atu amayi kumeneko. Ubale wa pa air tili konko konzekani. Kuti muchite sponsor nkudzakhala nawo kuchimwambo cha pamwambachi imbani foni pa 0886 703 159 0888 891 194 kapena 0881 551 344. Takulandirani kuno ndi imene yoyotu kodi chaka chino tili bize. Zokonda mai macheza 2025 Lilongwe ku BICC pa 15 November. Pezani chisangalalo cha banja lanu lonse ndi Azam TV. Masewera,